Pamiarsa, upacara pecaruan nedunang pratima lan lunga ngamejian kamargiang sane pinaka edan pujawali ring Pura Luhur Dang Kahyangan Rambut Siwi, Desa Yembang Kangin, Kecamatan Mendoyo, Kabupaten Jembrana. Upacara puniki kameletin olih pangempon pura antuk 32 desa adat saking kalih kecamatan, inggih punika Kecamatan Mendoyo miwah Pekutatan. Pujawali ring Pura Luhur Dang Kahyangan Rambut Siwi, Desa Yembang Kangin, Kecamatan Mendoyo, Kabupaten Jembrana, kadulurin antuk ngamargiang pecaruan. Raris kalanturang antuk ngamargiang nedunang pratima miwah lunga kabejian. Manggala prawartaka karya ring pujawali puniki Gusti Made Sedana maosang, pamargin pujawali kamiletin olih pangempon antuk 32 desa adat saking kalih kecamatan, inggih punika Kecamatan Mendoyo miwah Pekutatan. Upacara nedunang pralingga Ida Betara taler kamiletin saking Pura Penataran, Goa Dasar, Goa Tirta, Dalem Ped, Melanting, Gading Wani, Taman Beji miwah Pesanggrahan. Gusti Made Sedana taler maosang, upacara pecaruan kapuput saking suang-suang pura. Kawewehin, puncak piodalan sampun kamargiang ring rahina Buda Umanis Perang Bakat, tanggal 23 Oktober 2019, taler upacara masineb pacang kamargiang ring rahina Redite Kliwon Wuku Bala, tanggal 27 Oktober 2019 sane jagi rauh. Untuk hari niki, yang pertama adalah untuk persiapan ngabejian pecaruan, pecaruan dumun. Nah, setelah melaksanakan pecaruan, nedunang lingga, linggan Ida Betara, setelah linggan Ida Betara tedun, langsung dihias dengan segala bentuk rupa, agar sebelum ngabejian itu, agar pralinggonya itu biar bersih, bersih. Nah, setelah itu habis pecaruan, setelah nedunang lingga, baru kita mempersiapkan ke beji. Beji di sebelah utara pura. Pura. Pengemponnya ada 32 desa adat. Dua kecamatan, Kecamatan Mendoyo, Kecamatan Pekutatan. Ya, setelah itu baru ke beji, wau ke beji. Setelah di beji, nah, di sana akan menyucikan semua uperenggo, menyucikan semua bentuk-bentuk persiapan upakara agar disucikan dulu untuk menyambut hari piodalan pada tanggal 23 hari H, pada hari niki, hari pecaruan. Yang di beji diikuti oleh semua krama, krama pengempon. Yang menyelesaikan upacara di beji itu adalah jero mangku, jero mangku. Pecaruan pun diselesaikan oleh jero mangku masing-masing pura. Edan upacara selanturnyane kamargiang lunga ngabejiang ring Pura Taman Beji, raris kalanturang antuk mawali ka suang-suang parahyangan. Desak Aryani miwah Bayudi, Bali.